Tervitused taas kord siit imekaunist Lõuna-Eestist, Piusa ürgoru maastikukaitsealadelt. Te vaatate saadet Mehed, naised ja maailm ja mina olen Mailis Laanemäe. Küll oli pikk sissejuhatus, on nii. Tervet 20 sekundit. Ai, kui hea tee sai. Ma panin siia midagi tonks kangemat ka sisse. Eks vaatame, milleks see saade siis välja meid juhatab. Täna tuleb lahe saade. Mul on peas juba, mu pea on jah selline, nagu ühe saate ära lõpetan, nii ta leiab järgmiseid ideelisi väljakutseid. Ja siis ta muud kogub infot vastava temaatika juurde ja siis ütleb, no nüüd pane kaamera käima. Panin ennast täna hästi soojalt riidesse. Ja täna räägin teile sibulatest ja kapsastest. Kuidas seda kõike mõista? Ma tegin ennem ühe väikese saate sissejuhatuse ja küsisin seal, et kumb te olete? Kas nagu sibul, kes uurib enda ja enda lugusid ja võtab neid vastu ja lahustab ja just nagu sibul, kes võtab koori, kiht haaval, sa koorid ennast nagu õhemaks, et ühel ilusal päeval nagu, kui ma kõik selle enda ümbert ära võtan, mida ma ei ole, siis kas ma leian ennast? Või pigem oled sa rohkem see, kes õpib, tudeerib, praktiseerib igasuguseid tehnikaid, praktikaid, teraapiaid, et veel paremini mõista oma kihistusi, oma lugusid nendes ja siis saada ühel päeval nagu elulugude targaks justkui. Et mida rohkem on mul elu kogemusi, seda rohkem järgmine kogemus mind ei heiduta, sest et mul on nii palju tehnikaid, teraapiaid ja kogemusi, et ma suudan selle nagu jaatusega vastu võtta. Jaa! Ma oskan sellega midagi peale hakata ilma põhja langemata ja ilma šokki, stressi ja draamasse sattumata võtan elu vastu. Et kumb sina oled? Aga tead, ma vaatasin seda teemat edasi. Siis leidsin, et on olemas veel inimesi lisaks sibulale, kes lahustab oma lugusid, otsides ennast. Lisaks looduste pimelike hääli. Siin ei ole, ma ei ole ainult üksinda. Ma pean ikka näitama teile ka, kus ma olen. Vot sellised augud. Ja sealt kostub keegi. Siin on saarmad, siin on koprad ja nad teevad siin jääkaane all midagi. Mina istun kivi otsas ja kuulan, kuidas kuskil maapind koliseb. Nii, lisaks sibulale, kes lahustab oma lugusid otsida sise ennast. Siis on inimesed, kes otsivad loogikat ja otsivad seletusi, otsivad praktikaid. Otsivad teraapiat juurde, et mõista oma lugusid ja siis kuidagi edasi elada. Ja siis on inimesed, kes ei vaata oma lugusid, kes ei tee ka praktikaid, vaid lihtsalt lood kihistuvad. Just kui sibul kasvab kapsaks, hästi palju kihistusi. Ja nad on igas loos just kui vastsündinud inimesed esmakordselt lähevad oma elust läbi. Kiht kihi haaval lähevad elust läbi ja nad samastuvad ja nendega juhtuvad väga sarnased sündmusedki. Sest et nagu kapsas lapi peal ilma nõela pistmata, see üks lapp on väga sarnane teise lappiga. Ehk siis inimesi, kes ei lahusta,
kes ei ka ei vaatle ja ei praktiseeri ja ei leia teraapiat oma lipi peal, lapi peal, nad võtavad, lähevad sellest elust läbi ja noh, ikka selline natukene kannatuse maigulisemalt. Ja aeg lihtsalt teeb, siis aeg parandab kõik haavad, on ilmselt sealne see lause millega, ja mantra, millega seda kapsast nagu koos hoitakse. Ja siis on veel üks grupp inimesi, oota, las ma tuletan meelde, ma siia tulles, mu pea oli kõik juba ära teinud, aga näed, nüüd kui ma pean seda eetrisse rääkima, siis... Ehk siis inimesi, kes on lahustumise ette võtnud ja nad muutuvad hästi lihtsateks, kergeteks, läbipaistvateks ja nad tõesti saavad selle kõiksuse endaga ühenduse. Nad ei ole nii sibulad ega ka kapsad, aga samas on nad veel kehas. Ja nimetatakse isegi valgustunud meistriteks. Ja need inimesed, kes tegevad lahustumisega, nemad peavad neid enda meistriteks, enda teejuhtideks. Ja noh, need lipi peal inimesed ikka nagu küsivad, et kuule, kui on olemas sellised kõike teadjad, nägijad ja meistrid ja noh, miks nad siis, ma ei tea, lotonumbreid ette ei ütle või miks nad kadunud inimesi üles ei leia või midagi taolist, siis teate, kui sa saad lahustud lugudest välja ja saad kõiksuse osaks, siis sa hakkad ka mõistma seda, et miks mõned inimesed jäävadki kadunuks. Ja sa mõistad ka seda, et kui sa isegi tead neid numbreid, siis sul ei ole vajadust neid kasutada. Sest et sa ei lähe enam sellesse kogemusse, vabandust, et võtan numbrid vastu, võtan suure summad rahad vastu, lähen rahadega möllamisse, kõik ümber ringi need sibulad ja kapsad tulevad sinu juurde seda raha lõhna järgi sinust osa saama, kuid sa ei ühildu nendega enam ju. Sa ei ole ei sibulega kapsas, aga sa mõistad kõiki neid. Seega ma arvan, et on olemas ka täitsa need meie ümber siin samas ringi jalutavad vägagi valgustunud meistrid. Ja nad suudavad iga sibulaga rääkida sibulakeeles, iga kapsaga rääkida kapsakeeles. Ja nad teavad ja vaatavad inimesele peale ja nad kohe nagu mõistavad, iga tema näo ilme jutustab ju terve loo. Nad on lugudes, noh, me oleme kõik lugudes just kui sees. Vabandust. Teed tuleb rohkem juurde juua kui väljas saateid teha. Nii, nüüd ma võtangi selle tegevuse ette, et teed tuleb rohkem juua. Nii. Oota, kus ma nüüd jäingi? Ma pean jälle ennast koonduma. Ja neil ei ole enam vahet. Kas nad kuulutavad ennast teejuhiks või meistriks või noh, mingisuguseks budaks või joogiks või kellekski. Kui sa kuulutad ennast kellekski, noh, nagu mina olen siin kuulutanud ennast teejuhiks, siis on mu sallaga peast lahti tulema. Ma proovin ikka saata ära teha, ennem kui mu sall peast ära kukub. Et sa võid olla ka ühilduda selle kõiksusega niimoodi, et sa igal hetkel ja sekundil võtad täpselt selle rolli, mis sul vaja võtta on. Kui sul on kõht tühi, siis sa muutud kokkaks. Kui sul on vaja mingit huvitavat kleiti või püksi või siis sa muutud õmblejaks. Kui sul on keegi, ikkagi on sul lähistel ja esitab küsimuse,
siis sa vaatad tema maailma, sa annad tema maailma vastuse. Just nimelt, kui oluline on anda tema maailma vastus, sest et on ka superuniversaalseid vastuseid, aga inimene, kes on niivõrd oma lugudes, oma sibula kihtides ja ta näeb ainult neid sibula kihti, siis ta tema jaoks see universaalne vastus ei tööta. Tema vastus on tema sibula kihtides ees. Ja inimene, kes tegeleb kogemuste kogumisega ja teraapiate, praktikate, nii-öelda tudeerimisega. Iga järgmine praktikat ostab juurde ja tudeerib, tehnikat ostab juurde ja tudeerib ja muutub ka selle läbi praktikate ja teraapia meistriks. Tal on hästi palju kogutud erinevaid teraapiaid ja ta oskab iga tema juurde jõudnud sibulat ja just kui kapsapead lip-lip-lipi peal nii lahti võtta. Ja tagasi huvitavamasse ilusamasse vormi tagasi ka lip-lipi peale tagasi panna, kuid ma läksin praegu laiali, ma kogun ennast kohe. Mis ma veel tahtsin sibulatest ja sibulakihtidest ja kapsalehtede kihtidest rääkida on see, et kõik need lood, mõtted, emotsioonid ja tegevused nendes samades lugudes moodustavad ju lõpuks meie endi. Iseloomu. Kas me oleme vaiksed ja tagasihoidlikud ja käime mööda ääri, hallid hiirekesed. Ja kas sellest hallist hiirekesest tuleb ka kunagi üks särav laval laulev ja esineja lõpuks välja. Kõik oleneb nüüd sellest, mis on sinu teekond. Kas lugude lahustumiseni, jõudmaks enda kõiksuseni ja mis sa sellega peale hakkad. Või siis sa oled elukogemuste koguja, sa jõuad tohutud kõrge elutarkuseni ja iga järgmine inimene, kes tuleb sinu juurde oma lugu rääkima, on sul talle rääkida temale lohutav, leevendav, rahustav, pinget maandav lugu, praktika, teraapia peale rääkida. Mõlemad pidi toimib. Aga mis ma tahtsin veel öelda, et see oli lisaks sellele, et moodustub iseloom, moodustub ka sinu kehaehitus, moodustub ka sinu lihasmassi ülesehitus, moodustub sinu näojooned, näoilme, sellest moodustub sinu naer, kas kõrge või madal, sinu hääl, kas kõrge või madal, kas sa moodustub ka see, kas sa lähed elust läbi nagu tohutu kiirusega või elust läbi sellise aeglase ja rahuliku meelestatusega. Kõik oleneb nüüd sellest, kuidas sa suhestud oma enda sees olevate elukogemuslike lugudega. Ja kas sa oled lahustuja või sa oled koguja, kumba tüüpi sa oled, ja ümber ringi nii palju hääli ja ma ei saa üldse aru, keegi on kuskil teeb midagi, aga ma ei näe mitte kedagi. Ja mina isegi nüüd vaatan, et kes mina nagu selles loos olen, siis ma saan olla nii see lahustuja ja minna sellisesse kõiksusesse ja välja ühilduda kõikidest sibulatest ja sibulakihtidest. See on võimalik. Ja samas, kui minu juurde jõuab teekonnal mõni kogemuste koguja ja teraapiate koguja, ja siis ma saan ka koheselt mõista tema kogutud materjaali ja mille jaoks see vajalik on, sest et nii ühtepidi ja teistpidi saab. Ja ei ole õiget või valet teekonda selle juures.
Ja samas ka mõistan seda kohta, et kui ma lugudest välja lahustun, kõik olen niimoodi kõiksusega ära ühildunud, siis ma mõistan ka neid mööda ilma läbipaistvalt kergeid õhulisi meistreid. Ja omaksed näevad neid ikkagi läbi oma sibula ja kapsalehtede ju. Aga nüüd ma jõudsin ka selle kohani, et selleks meistriks ja õpetajaks ja teejuhiks ja terapeudiks saades sa leiad ennast ka selliselt tasemelt, mil sa näed kõikide inimeste hingede, sibulade ja kapsaste potentsiaali ja siis sa lähed nagu miks te ei kasuta oma potentsiaali ja nii lähedal ja ühe sammu kaugusel ja lähed nagu ego võtab üle selle koha pealt ja sest sa näed suuremalt, laiemalt, uhkemat pilti, kui teades seda, et kõikide inimeste potentsiaal on jumalikkuseni jõudmine, siis ma ei lähe tema käest ju küsima täna, et kuule, tule kõnni minuga üle vee ja õhtuks muuda vesi veiniks. Ei, igal ühel on oma teekond. Ja see, et mina seda tean, ei tähenda seda, et tema peab seda kohe nagu järgmisel minutil hakkama täitma kõike seda, mida mina tean. Ei, kui sa tead ja tahad sundida, mis on sundimine, mis on kärsitus, mida sina kõike tead ja peale ja pähe inimestele surud, see on nii-öelda... See on üks sinu kapsaleht, mis on veendunud, et teisel inimesel peab olema ka see sama kapsaleht. Ehk siis nagu kõrgeim jumalikus lubab meil olla ilma vahele sekkumiseta teekonnal iga päev. Ta ei tule meile pähega nina alla hõõrduma, et me oleme jumalikkusele teekonnal ja miks me juba seda ei ole või ei täida või miks me seda selles elus ei täida. Ei, see kõik on loomulikul kulgemisel, sest et mõned inimesed on oma kehastuselt täpselt üles võtnud selle koha, et nad on sinu kõrval oma lugudega, täpselt sinu kõrval oma lugudega, tugevalt seismas, toetumas, maksavad kodu, remondivad auto, maksavad üüri, on oma mehelikuse sellise karge, sirge hoiakuga sinu kõrval seni kaua selles elus, kui sina teed oma lahustumisi või oma... kapsa kogemuse eksameid läbi. Ehk siis meil on alati keegi, kes on nii füüsilisel kujul, meiega meie struktuuri üleval hoidmas, kui ka vaimsel kujul, meiega meie struktuuri üleval hoidmas, et meie oma enese järgmiseid sammusid edasi teeksime ja me ei pea eeldama ootama ja nuruma ja veenvalt tõestama, kuidas ka nemad peavad sinuga ühte sammu käima. Ei kullakene, sina mine oma sammudega sinna ja tänna, kus sina soovid minna, kas lahustumisse või kogumisse ja luba olla teistel oma teekonnal. Ja nii lihtne see ongi. Kui sina lähed oma sammudega, siis sinu maailm läheb muutumisse, su iseloom läheb muutumisse, sa ei ole enam nii kärsitu peale sunnitult ja kuidas te võite nii lollid olla, miks te seda kõik ei näe, kui kõik on nii nähtav ja nii edasi ja nii edasi. Ei, mida rohkem avad sina enda silmi ja lähed oma avatusega, siis see inspireerib, motiveerib ka kõikide teisi inimesi
avatumate silmadega maailma vaatama. Sa võid olla oma teekonnal täiesti üksinda seal, sest et keegi on alati esimene. Ka looduses, kevadel on esimene seeme, kes teeb esimese rohelise lehekese ja siis tulevad teised järgi. Ka sügisel on keegi esimene, kes lähevad lehed kollaseks ja kukuvad ja siis tulevad teised järgi. Ja sellest ei ole midagi, kui sina oled see esimene oma loos. Aga tegelikult on suhtes lugudes kõiksuse alguseni lood juba ette olemas ja kõiksuses tagasi siia samma maa peale ka kõik lood juba olemas. Me oleme muster. Need mõtteid on juba keegi ette mõelnud ja mina just kui tunnetan, et mina oma selle kehastusega mõtleksin neid esimest korda. Kui tallikas jääb allikaks, valgus jääb valguseks ja see sama kõiksuse alguspunkt, mil sai kõik, sai alguse heli, hääl olevat kõiksuse algusest. Hääl, mis tekitas vibratsioon, mis pani aine osakased liikuma, kokku tõmbuma ja tõukuma, milles siis moodustus kõik ülejäänud muu. Huvitav, kuidas ma jõudsin? No ma saan aru, kuidas ma jõudsin sibulate kapsaste juurest nüüd kõiksuse hääleni. See on kõik on tõmbumises ja kõik on tõukumises. Sisse hingamine ja välja hingamine. Nagu universum oma vaakumis olekuga. Korda tõmbab, on kahanemises. Ja kuni läheb sellest just kui musta augu loost välja ja toimub suure plahvatusega. Laiali taaskord väikesteks osakesteks kõiksusesse. Ja seal taaskord jääb heli. Helist vibratsioon ja vibratsioonist taaskord läheb kõik kordusesse. Nii, ja sina saad olla sellel teekonnal ükstapuhakus. Nii sibulas, kapsas, kui kõikides nendest väljapool. Kui ka kõik ühe korraga ja alateadlikult sa ei tea sellest mitte midagi, aga samas oled üleni kogemuses. Iga päev elad oma eneselu ja sa ei tea sibulatest ja kapsastest ja lahustumistest ja mitte midagi, aga sa elad ja sa koged. Ja mina ei ole kaugemal kui sina, sa oled täpselt samas kohas. Ja nii lihtne see ongi. Müstika, on ju. Lahe. Eks siis ma ei pea sellest mitte midagi teadma. Sest et ma olen nii selle sama osakese liikumises, täpselt samas punktis, mis sinagi. Ilus ja huvitav ja lahe maailm. Te saate saadet kommenteerida, te saate saadet jagada ja te saate ka mailise saateid toetada. Ja Mailis tänab kõiki toetajaid ja pakisaatjaid ja appi. Päriselt loodus ümberringi toimetav. Täpselt selline tunne, kui keegi hakkaks kuuse otsast kohe alla tulema. Eks siin on ilveseid pidi ka olema. Võibolla on tõesti kuskil keegi. Hääli on hästi palju. See ongi just see, et kui sa istud maha ja ma kuulan küll ennast. Aga ma kuulen kõik, mis kõik ümberringi toimub. Seal kuskil miskit toimub, seal kuuse otsas miskit toimub. Nii, mu salvajus uppakile ongi aeg kodupoole minna. Kõik ilusad sinna, kus iganes te viibite, olete, käite, hingate, puudutate, armastate. Ma tänan.